Semuanya sehat-sehat sobat. Pada ngamuk. Wah. Oke sobat, kelihatannya mesinnya agak kurang lancar kelihatannya ya. Yes. Kita bersihin dulu mesinnya. Masukkan daun kates. Daun kates juga ada. Kurang deras ya kan.
kita pergunakan mesin yang 200 watt ya. Hah? Lagi manunya masuk angin. Nah, anak jalan sudah. Wait, it. Oh. Sobat, kita cukupkan sampai di sini dulu ya, karena kita mengenai kasih makan ikan sekaligus membersihkan mesin temperatur air agar lancar. Mengalami mampet, apalagi di suasana seperti di malam hari ya kan, menjelang malam hari kalau ditinggalkan istirahat kan sayang. Kalau jalur mesin tidak terlalu normal, agak berat gitu karena kan mampet. Oke, kita sudahi dulu. Terima kasih atas perhatian semuanya. Semoga tetap selalu sukses serta sehat ya semuanya ya pemirsa ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.